iwata, ilaq, yessefk, iwwi-d, i wakken ad nezziken, neɣ ad nesrefref annay amaziɣ, drapeau amaziɣ akked ɣabit aqbayli, akken ad ẓren akk igduden n umaḍal, neɣ ccɛeb, neɣ lɣaci, medden. Am akken teẓram, azal n 3 imelyaren neɣ tɛedda, i la yettmuqulen, i la iẓerren timliliyin-agi n ddabex uḍar di tilivizyu, di internet, deg uẓeṭṭa-agi n internet, di TikTok, di Facebook, di YouTube, am akken teẓram. D tagnit anda bnadem ad ifares taswiɛt, ad ifares tagnit akken ad d-izziken, neɣ ad d-yers iceṭṭiḍen, neɣ ad d-izziken annay amaziɣ, le drapeau amaziɣ, ɣabit annay aqbayli, akken ad ẓren akk medden, akken ad sseqsin annay-agi.